Charlie, the way things dey go up, eh? This dollar, eh, if I catch am, what I go take do am? Hey, sir. Me this dollar. What you go do? Yomo, make I tell you something. I dey come ask you two questions. If you fail one, I no go wait make you depreciate. Me now go cut you down. Sir, but me at the second. Comot for there. Abi you say you be the dollar? Yes. Yomo, why? Why? We dey bleed pass pad. We no fit control you sef. You can't control what is not in your league. Aje. Oh, okay. Shani tuntun tuntun Aje. You know the way we dey work hard for the system inside. Maybe you're not working smart enough. Where? Washia? Captain of smartness sef, dem arrest am, not me, street boy. Make I tell you something, eh? This no be delay interview. Make you then me no go back to back. Hey, younger K. Hey. What be the KA2? I be the hold cutlass na. Killer Lomi. See, forget that thing. Question one. You no be Ghanaian. So why say sake of you for Ghana here, a bag of rice dey rise? How is that my fault? Don't you grow rice in your country? Oh, okay, okay. Typical Ghanaian. No be an, if I ask you question, you dey answer the question plus question. You do. Yet you carry your two legs to Thailand to import. Fire this land. Let me teach you the first commandment. Love your ex. I mean, exceed exports and lower your imports. Then bam! Xmas the sports. You get it? Sports matter there, make I talk true. You be G sports with me, I know. Hey! Hey, see, question two. As you come here, the system make some way. Yo, where you dey left? If you can go. Your people in power, they love me. They hoard me and ready to pump me into campaigns and other shady businesses. Enti yɛ na yɛ blɛ. Sɛ wayɛ den ama wo a, obi de wayɛ mmerɛw. I don't affect all goods, you know. Sometimes I am blown away. What's my business in something you bought a week ago? Ekotiora! She dey speak true too. Sɛ mo mpanyinfoɔ no mo twi me. This is plain. How much is the orange? One is 2 cedis. You say? Yes, so things have go up. The dollar is rose plenty plenty, so it's affect the orange. Hey! You say hey. Okay, hey. You see the way you do your face like Chinese mango. So you too wan tell me say if the dollar dey go bed, the orange too dey go bed. Why? If the dollar dey rise, the orange too dey rise. Oh, Bosu. Now things have spoiled. Common talk sef. It's made the dollar rose. Eh? Now, Bank of Ghana is post flyer. Orange is 3 cedis. What a resurrection. Bosu plus madam. You talk again. Oh, Bank of Ghana post another flyer. The orange is 4 cedis. God have mercy upon us. He shock you.